Oye México, ¿me das un poco de territorio? Ok, está bien, pero un poco. Cuenta que sea en Puerto Rico y ese banco es de Puerto Rico. Ni Puerto Rico ni de Estados Unidos. ¿Y de dónde lo tienen? Yo no sé de dónde coño la madre sale. Entonces cargan ese peo. Y entonces esta están más jodidas porque ni siquiera la primera parte de ella. Hay un poco de mujeres que todavía faltan por pagar. O sea que yo tuve suerte. Les declaró la guerra. Yo mandaba sus papeles rapidito. No podrás, Guatemala. Ellos irán haciendo eso por eso. Aunque vayan mandando, yo a mí no me habían terminado de decir, yo me montaba el día siguiente, pum, y mandaba mi vaina. Yo no era que hago. A lo mejor será por eso que yo entraba en los primeros. Mira, y hablando de eso, lo que dijimos que si se podía pasar, o sea, lo de Eucari, pero o sea, así como tú decías que les escribía que no sé qué. Ajá, pero por eso te digo, tengo que escribirle a la página que yo les escribí para que ellos, ajá, porque la página es de ellos, o sea, es como que tú quieres poner algo en mi Instagram, tú me tienes que decir a mí para yo ponerlo, porque tú no te puedes meter en mi Instagram. Exactamente. Yo les escribí Ok, me rindo. que son dos de aquí de Maracay. Eso fue pura charla de que